Non urlate, non urlate, Santa Vergine Bene, a chi guarda il primo piano, proprio, sorridi Marti Non è vero, non è vero, non è vero Dai, Marco Marco Buono Però è lì, guarda a ride, un sacco ride Marco Ma dove è Marco? No, questo è lì, non si deve a lui Sì Come è visto? Nero Scaffo Nero Sono un po' già più Pira Jeans Scarpare Eh, topo, sta così Sta rimando Marco Io tra un po' rispondo, eh Io sono tanto buona, brava Ai, a me mi sta ammazzando Io scavare Che be' Che ne fai io Ma non so Secondo Io ovviamente Bisogna Ma non c'è Chi è? Chi è? Grazie!